Eserciziu numeru 312. Avà s'o dicu: sò ch'ellu venerà dumane. Voi mi trasfurmate quessa cusì? Sò ch'ella hà da vene dumane. Avete capitu? Allora poi. Sò ch'ellu ghjunghjerà stasera. Sò ch'ellu hà da ghjunghje stasera. Sò ch'ella parterà dumane. Sò ch'ella hà da parte dumane. Sò ch'ellu piglierà a parolla à u cungressu. Sò ch'ellu hà da piglià a parolla à u cungressu. Sò ch'ella imbarcherà per l'Italia. Sò ch'ella hà da imbarcà pà l'Italia. Sò ch'ellu vuterà lista secca. Sò ch'ellu hà da vutà lista secca. Sò ch'elli cumpreranu un terrenu in piaghja. Sò ch'elli anu da cumprà un terrenu in piaghja. Bravu. Eserciziu numeru 313. Allora, avà s'o dicu: sapia ch'ellu sarebbe venutu à meziornu, tandu voi mi trasfurmate di novu questa frasa. Sapia ch'ellu avia da vene à meziornu. Avete capitu? Allora poi. Sapia ch'ellu sarebbe riesciutu à u bascigliè. Sapia ch'ellu avia da riesce à u bascigliè. Sapia ch'ella sarebbe entrata in cunventu. Sapia ch'ella avia da entre in cunventu. Sapia ch'ellu sarebbe partutu à cataracollu. Sapia ch'ellu avia da parte à cataru à collu. Sapia ch'ella averebbe ritiratu soldi à a posta. Sapia ch'ella avia da ritirà soldi à a posta. Sapia ch'ella si sarebbe maritata in biancu. Sapia ch'ella s'avia da marità in biancu. Sapia ch'elli averebbenu cantatu a messa in corsu. Sapia ch'elli avianu da cantà a messa in corsu. Bravu.